dije, hola, hola viejita, ¿cómo está? De repente le dije, hola viejita, ¿cómo está? Yo iba caminando por la calle, iba caminando a tu ciudad. Iba caminando por la calle, iba caminando a tu ciudad. Y apareció esa niñita y me dijo, ¿cómo estás? Y apareció esa niñita y me dijo, ¿cómo estás? Yo le dije, ¿qué te importa, Anita, de esta ciudad? Yo le dije, ¿qué te importa, Anita, de esta ciudad? Y me dijo, no entiendo por qué Irieta pesa. Me dijo, y no entiendo por qué Irieta pesa. Sí podemos ser amigas y conversemos más. Podemos ser amigas, conversemos más. Y me dijo, ¿a ti qué te importa? Casi Carla, cuidado, córrete para acá. Me dijo, ¿y a ti qué te importa? Casi en mi ciudad. Voy a llamar una buena amiga, me tienes que conocer. Yo soy una buena amiga, me tienes que conocer. Es que a mí ya no me importa, yo quiero venir a tu ciudad. Y tú me invitaste mi torta. Y si tú quieres yo te invito a mi bella ciudad. Y si tú quieres yo te invito a mi bella ciudad. Anita, yo ya vengo.